Hai sakantikon ia angni Pansel G Mumuni channel-ona rimchaksoa. Da·alatamode anga na·simangna pante saksa mes nirikgipani gimin golporangko agananggen. Hai golporangko joljol knangna. Badiaba song damsao saksa pante songjinmani mesrangko nirike on·timgipa dongachimna. Salsa ua pante mesrangko songjinmani sepango donggipa damsa namen diltubegipa buring bolgrimo mesrangko nirikengachimna. Indake ua pante ua mesrangko nirikmitingo rang·san ua kenjakoke songjinmachina mikkange chrike a·bokatahana. Dakchakbo, dakchakbo, dakchakbo. Angkode ka·namgijagipa se·alchikna re·baengjok inemna chrike ua dakchakaniko bi·atahana. Songni nokni manderang ua panteni chrike dakchakaniko bi·aton uni ku·rangko knaemna songgimikni me·aparang uchina jinma changtokahana aro ua panteko dakchakna rikangtokahana. Jen somoi ua panteni mikkangona me·aparang sokangahon ua pante uamangko niksoe ka·dingpeksoahana. Mainasa na·songara jara dake ianona angona rikbaskaengjok, katbaskaengjok, angara na·simangnara tol·atasachim inemna ka·dingpeke, ka·dingsteke ua me·aparangko aganchaksoahana. Maina ua panteara uni namgijagipa habit dongachimna. Pangnan tol·e aganronggipa aro namgijagipa habit ian uni kam, ian tol·gipa kaman ong·achimna. Panteni aganchakaniko knae songni nokni me·aparang duk ong·bee ua panteoni jrimjrim noktangtangchina re·angtokahana. Salsa ua apsan pantean mesrangko nirikna gita songjinmani sepango donggipa damsa diltubegipa buring bolgrimon mesrangko niriktaengachimna. Ua mesrangko nirikengmitingo un salode asol ka·namgijagipa se·al manchan uko chikna re·baengachimna. Unon ua kenjakoke chrike a·boke songjinmachi mikkange dakchakaniko bi·atahana. Dakchakbo, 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 angkode ka·namgijagipa se·alchikna re·baengjok inemna chrike a·bokaton songni nokni me·aparang pilakan knahaoba, aiao, ia panteara tol·ataengasa inemna uni tol·rongani gimin darang saksa me·apaba uko dakchakna changgipa dontokjahana. Maina uara pangnan tol·e aganronga inemna me·aparang darangba re·angban dongjahachimna aro dakchakna re·angban dongjahachimna. Ja·mano ua pante ua se·alni chabako niksoe katoba man·srapjae, ja·mano ua panteko se·al bildape chike palangahana aro ja·mano ua pante se·alni chikako man·e siahana. Moral lesson ian pangnan tol·e aganronggipa aro namgija kamko dakronggipa an·tangna signioniko ra·barongana. Golporang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela, sakantinan walnam.